Okay, welcome everybody, אונז האלטן דא רכ"ז, סעיף א'. נעכטן האט מען שוין געלערנט רכ"ו, אונז האבן אויך געלערנט, אונז האבן עס צוטיילט אין צוויי, אונז האבן געלערנט ערשט פון ח' ביז צום סוף, אויף רכ"ה, and for some reason האב איך געהערט that it האט didn't עס האט זיך נישט אפגעטעיפט, ס'האט נישט געארבעט, so כ'האף היינט ארבעט עס יא, אבער רכ"ו הער איך איז יא דארט אן אז מ'קען עס הערן. שוין, I'm sorry anybody, שוין, א שאד, ווייל ס'איז געווען טאקע אינטערסאנט וועגן א ברכה פון א א כושי, א טונקעלע מענטש מיט א monkey, elephant, all these ברכות, interesting. אבער ס'איז געבליבן יא אינטערסאנט וואס איז נוגע געווען למעשה פון נעכטן מיין איך איז אז לויט די רמ"א, דאס הייסט ווי אונז גייען מיט זיין שיטה, איז ווען איינער זעט א monkey אדער א קוי פון zoo, זאל ער מאכן א ברכה, מאכט א ברכה עושה מעשה בראשית, מאכט I'm sorry, ער מאכט א ברכה משנה הבריות, יא? עושה מעשה בראשית היינט. מאכט די משנה הבריות, אויב האט קיינמאל נישט געמאכט די ברכה איז זיכער אזוי, עס קען זיין אויב מען האט שוין אמאל געמאכט א ברכה, דאן דארף מען מאכן די ברכה, אויב מען זעט עס נאך א לאנגע צייט דארף מען מאכן א ברכה אן קיין שם ומלכות, ס'הייסט ברוך ברוך אתה עושה מעשה בראשית, אדער ברוך רחמן, איך ווייס דער ווען מען זאגט עס אן די שם, אבער מען דארף זאגן ברוך עושה מעשה בראשית, ברוך משנה הבריות. זאגט די הייליגע. מחבר רכ"ז, סעיף א', על הזיקים, והיא כמין כוכב היורה כחץ באורך השמים, ממקום למקום ונמשך אורו כשבט. ס'איז, מ'גייט זען דא ס'איז דא צוויי פשטים וואס ס'מיינט. צו פשט איז עפעס א some type of thing וואס זעט אויס ווי א שטעקן, צו די פשט איז אז ס'איז דא עפעס אזא שטערן, הא? יא, ס'הייסט ס'פארט, ווייל ס'פארט שנעל אזוי ווי א אש וואס פארט, ממילא זעט עס ווי א tail אש וואס קומט ארויס פון די back פון ווען ס'פארט. דאס shooting stars maybe גייט אריין אין דעם, די מיני זאכן, ס'קען זיין, כ'ווייס נישט פונקטליך וועלכע פשטים, מ'נעמט אן אז ביידע דארפן איז די זעלבע זאך, אז מ'מאכט אויף דעם די ברכה, מ'וועט שוין זען. ונמשך אורו כשבט, איז די אור שלעפט זיך אזוי ווי א שבט, ווייל רעידת הארץ, די ערד שאקלט זיך, ווי שטארק דארף זיין? לכאורה עס דארף נישט זיין צו שטארק, איז אפילו שבט הקהתי, יא רבי שמאי גראס האט אין זיין תשובה שרייבט אז עס דארף נישט זיין אזוי שטארק, anything that וואס שאקלט די מענטש, עס דארף נישט זיין קיין סכנה, anything גייט אריין אין דעם, און איך האב געזען דא אין די פתחי תשובות, ער ברענגט דא אראפ אז ס'איז דא א יעבץ, די יעבץ זאגט אין מורה קצירה זאגט אז ער האט געטראפן אין ספר יוחסין, עפעס בשמו בשם רש"י עפעס אזוי. ער ברענגט אראפ דארט א אינטערעסאנטע זאך אז ס'דא א סוד גדול בזמן שיבא רעש בעולם ויקרי זה הפסוק ויקרא זה אל זה ויאמר הקדוש קדוש קדוש השם צבקות מלך הארץ כבודו ג' פעמים וישקוט הרעש. איך מיין ער סאמט ער געטס אונטער אזא מין מעשה ער גייט ער קומט אן צו א פלאץ ווי דא עפעס א רעידת אדמה און עס איז שרעקעדיג, א פאל ווי עס איז שרעקעדיג ס'הערט זיך נישט אויף צו אזא זאך זאל ער זאגן די ויקרא זה אל זה ויאמר הקדוש ביז יא דריי מאל ביז ער האט זיך אויפהערן אזוי ברענגט ער עס דא מקובל. פארשטייט זיך today's days you have to know אז ס'קומט נישט און נאך צו ווען דו רעדסט פון ארץ ישראל דארפסטו וויסן אז ס'איז נישט געווען קיין פיצוץ אדער עפעס יא because sometimes נאך ליידער נאך די אלע זאכן די גאנצע גאנצע זאך שאקלט זיך מ'קען מיינען אז ס'איז עפעס געשען. שוין, אייבערשטער זאל אפהיטן אלע אידן. זאגט די הייליגע ווייטער, די ועל הברקים ועל הרעמים, דאס איז דונערן און בליצן, דאס הייסט ברקים איז בליצן, הרעמים איז דונערן, ועל הרוחות שנשפו בזעם, עס איז א רוח וואס פארט מיט אזא זעם, מיט אזא אויפגערעגטקייט, אזא ווארט, מיט א זייער שטארקייט. ועל כל אחד מאלו אומר ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם עושה מעשה בראשית. יעצט ואם ירצה יאמר, אויב ער וויל, קען ער זאגן ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, שכוחו וגבורתו מלא עולם. ס'דא מחבר, דא אין די מחבר זאגט אז ביידע פסוקים, ביידע ברכות קען מען מאכן אויף ביידע זאכן, סיי אויף א סיי אויף ברקים און סיי אויף רעמים, סיי אויף דונער און סיי אויף בליצן, יא דאס איז זייער נוגע פאר די עולם. Right? So, אזוי שטייט אין די מחבר. די משנה ברורה גייט מסביר זיין אז בעיקר נעמט מען אן אז אויף א בליץ מאכט מען עושה מעשה בראשית, כאילו עס איז אינטערעסאנטע זאך, און אויף רעמים וואס קומט מיט אזא שטארקייט מאכט מען שכוחו וגבורתו מלא עולם, דאס איז בעיקר, אבער דאס נעמט מען אן ווייל דאס איז מער, פאסט מער פאר דעם און דאס פאסט מער פאר דעם, אבער בעצם דארף א מענטש געדענקן אז בעצם די ביידע קענען גיין אויף ביידע. ס'איז א גאנצע גמרא. אבער אזוי קומט אויס, דאס איז די למעשה. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן א', היורה כחץ ויש אומרים שהוא כוכב שיש לו זנב, ס'האט א וויידל, ושבט של אורה, ושניהם העתיקו אחרונים לדינא, ואם אותו כוכב עצמו שיש לו שבט, רואהו עוד הפעם בלילה אחרת, אויב ער זעט דאס די זעלבע נאכט נאכאמאל, אין צריך לחזור לברך מאכט ער נישט נאכאמאל א ברכה, כל שעדיין בתוך שלושים יום לראיה ראשונה. אויב ס'איז אין די דרייסיג טעג פון די ערשטע מאל מאכט מען נישט נאכאמאל א ברכה, אבער ס'איז אסאך זאכן אז אין די דרייסיג טעג מאכט מען נישט נאכאמאל א ברכה. מקום למקום, שטאנט דא אזוי אז די די כוכב, די שטערן פליעט פון איין פלאץ צום צווייטן, ולא יברך בלילה אחד רק פעם אחת, אפילו אם יראו כוכב אחר רץ באותו לילה, ער זעט אז א אנדערע שטערן פליעט און ער ווייסט אז ס'איז א אנדערע שטערן, אפילו אזוי איז די דין איז אז מ'מאכט נאר איינמאל יענע נאכט מאכט מען א ברכה. הברקים, בליצן, בלשון אשכנז, ואותן שהן באין בלא רעם, דער וואס קומט אן א בליץ, אן א דונער, I'm sorry, כלל, רק מחמת חום, עס קומט נאר וועגן הייסקייט, מצד חיי אדם שאין זה ברקים הנזכר בגמרא ואין מברכין עליהם, מען קען נישט מאכן א ברכה אויף דעם. יא, חוץ פון ביידע האלט ער ס'דארף זיין נאך א זאך, אמאל אמאל קען קומען א א א יא, ס'קען קומען וועגן די הייסקייט, איז אויך מאכט מען נישט קיין ברכה אויב ס'קומט נישט וועגן, ס'דארף קומען וועגן א א א storm, ס'הייסט ס'געשענט א storm ס'וועגן וואלקענעס, נישט וועגן עפעס א הייסע טאג. שנשבו בזעם, דא שטייט אז ס'איז געקומען א ווינט וואס האט געפלויגן מיט א זעם, מיט אזא שטארקייט, שטרענגקייט, אויפגערעגקייט, כ'ווייס נישט פונקטליך וואט די right word איז, ואם שלא בזעף, ס'הייסט ס'קען אמאל זיין א שטארקע רוח, א שטארקע זאך, אבער ס'איז נישט קיין זעף, אם רוח גדול מברך עושה מעשה בראשית קען ער מאכן די ברכה עושה מעשה בראשית ולא יוכל לברך שכוחו וגבורתו, אחר שהוא לא בזעף גדול. ס'הייסט, איז א וועי, let's say someone א tornado, א hurricane, right? ממילא, ס'איז זיין א ספק צו דאס, צו דאס גייט אריין אין זעף צו נישט. ממילא, אזוי גייט ער מסביר זיין דא. וטוב לברך תמיד על רוח סערה שאין מצויה, עפ א פאל ווי ס'איז דא די רוח אזא שטארקע זאך אבער ס'איז נישט מצויה. רק ברכת עושה מעשה בראשית שזה בוודאי יוצא מנשך כי אין אנו בקיאים כל כך מהר בזעף. ער זאגט אזוי, איך ווייס נישט וואס גייט אריין אין די גדר פון זעף? אפשר א טארנעידא, אפשר נישט, ער איז נישט זיכער, ממילא נעמט ער אן דא אז מען זאל מאכן עושה מעשה בראשית, פארוואס עושה מעשה בראשית? ווייל עושה מעשה בראשית קען מען זיכער מאכן, ווייל ס'איז אינטערעסאנטע זאך, צו ס'הייסט זעף ממש, מען זאל קענען מאכן די ברכה שכוחו וגבורתו מלא עולם, האט ער א ספק. יא, okay, על כל אחד, ס'איז אינטערעסאנט, יא, איך ווייס, איך האב קיינמאל נישט געוואוסט אז ס'איז דא די דין, דאס איז די אמת, אז מ'דארף מאכן אויף איינער זעט let's say א tornado אר very big זאך, קיינמאל נישט געהערט מענטשן מאכן א ברכה, כ'מיין קען זיין מענטש, ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך אז א מענטש איז דארט און אויב יא לויפט ער פאר זיין לעבן, אבער. יא, בעצם ס'איז דא, ס'איז געווען דא אין לעיקוואד נישט לאנג צוריק זאגן זיי, נישט לעיקוואד, כ'ווייס לעיקוואד ממש, איך ווייס פונקטליך. א tornado איז אפשר נישט אבער א hurricane איז נישט אפשר יא? ס'דא tornadoes אויך דא אסאך. כ'ווייס נישט okay. על כל אחד על כל אחד וואס איז געשטאנען דא? מ'קען מאכן אויף ביידע פון די צוויי כל אחד מאלו קען מען מאכן ברוך השם גם מחולם, מעשה בראשית, און אויב ער וויל קען ער מאכן כוסות כבשים מלא עולם. והעולם, דאס איז א טז, די טז זאגט והעולם נוהגין לברך על הברקים עושה מעשה בראשית קען מען מאכט עושה מעשה בראשית אויף א דינער. ועל הרעמים שכוחו וגבורתו וכן מסתבר שעל ידי הרעם נראה גבורתו של הקדוש ברוך הוא יותר מברק. דורך די, ס'זעט די שטערקייט זעט מען דורך די דינער. אמנם באמת שייך כל אחת מהברכות על שניים, ועל כן אם שמע רעם וראהו ברק כאחד, אויב ער האט געזען ביידע. וואס איז די דין אויב א מענטש זעט ביידע? איז די דין איז אז מברך אחת, מברך ברכה אחת, דהיינו עושה מעשה בראשית על שניים, נאכאמאל, again I'm sorry, sorry, ווערט צומישט, אמנם, באמת שייך כל אחת מהברכות על שניים, ועל כן אם שמע רעם וראהו ברק כאחד, האט ער געזען ביידע צוזאמען, מברך ברכה אחת, דהיינו עושה מעשה בראשית, וועלכע זאל ער מאכן? מאכן עושה מעשה בראשית, ווייל עושה מעשה בראשית איז מער איז מער מסתבר צו מאכן אויף א ברק, וועגן דעם מאך איך דעם עושה מעשה בראשית על שניים, ואם ברק שכוחו וגבורתו מלא עולם גם כן יוצא. so א מענטש זעט ביידע, די דין איז ער מאכט עושה מעשה בראשית. און ס'דארף זיין איינס גלייך נאכן צווייטן. ואם לא היו תקיפות זה אחר זה, אויב ס'איז נישט געווען איינס גלייך נאכן צווייטן, ס'איז געווען א. כ'ווייס, ten seconds איינס אינצווישן, איז מברך תחילה על הברק, וואס שהיא מתראה מתחילה, יא, די לעין האדם, די light travels faster ממילא זעט ער די בליץ ערשט, זאגט אים עושה מעשה בראשית. ואחר כך, די ten seconds שפעטער אויב עס איז צען seconds זאגט ער כח גבורתו מלא עולם. והדין אם לא ראה את הברק ושמע קול רעם. ער האט גארנישט געזען, ער קומט ארויס אינדערויסן און ער הערט נאר די noise, און די דין איז מברך על שכח גבורתו מלא עולם. אוי ברך עושה מעשה בראשית, ואחר כך ראה ברק. מברך גם כן עושה מעשה בראשית, מאכט ער נאכאמאל. ס'איז א מענטש גייט ארויס און ער האט געמאכט לעצט עושה מעשה בראשית בטעות, אדער ער האט טאקע געזאגט כח גבורתו מלא עולם אויף די רעם, אויף די דינער, און נאכדעם זעהט ער די בליץ, מען קען מאכן פארקערט אויך. ועיין בשערי תשובה שכתב בשם הברכי יוסף, דאם בירך על הברק ונתכוון לפטור הרעם הבא אחריו יצא בדיעבד. דער ברכי יוסף טענה'ט אז אויב ער געמאכט א ברכה אויף די ברק, און ער האט נאכנישט געהאט געזעהן די רעם, די דינער, און ער האט אינזינען געהאט צו פטר'ן די דינער וואס קומט נאכדעם, האט ער יוצא געווען בדיעבד. ס'איז אפילו עס נאכנישט געווען. רוצה לומר דאחר הטבע הבריאה שאחר הברק יוצא רעם. אם כן חל ברכתו על הרעם שיצא אחר כך, וויבאלד נארמאל איז אז גלייך נאכדעם קומט די דינער, ממילא אויב ער האט געמאכט די ברכה פארדעם האט ער מוציא געווען, יוצא געווען די ברכה אויף די דינער, ואם ירצה קען ער מאכן שכוחו וגבורתו מלא עולם אויף ביידע. אבל לא יברך שתי ברכות כאחת אלא בזו או זו, זאל מאכן אדער די ברכה אדער די ברכה. ברוך איז געשטאנען דא שכוחו וגבורתו מלא עולם רוצה לומר ברוך הנותן כח, וואס מיינט שכוחו וגבורתו מלא עולם? עס מיינט אז דער אייבערשטער געבט כח צו די טבע להראות כח יוצר בראשית שהיא כדי שיראה מלפניו, דער אייבערשטער האט גע דורך די טבע ווייזט ער זיין שטארקייט פון דער וואס האט באשאפן די וועלט. יעצט דאס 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 פריער געזאגט, אזוי שטייט אין מנחת מנחת שלמה, פון רבי שלמה זלמן, זאגט ער מנהג העולם אז מען מאכט נישט די ברכה לא רק על ראיית הברק עצמו אלא גם על ראיית אור של הברק וכתב שנכון הוא. אין אנדערע ווערטער, די I'm sorry, כ'האב געמיינט, כ'האב געמיינט ער זאגט וואס דו זאגסט. ער זאגט אזוי, ער זאגט אז מ'מאכט נישט די ברכה נאר אויף, דאס הייסט מ'קען אמאל זען, מ'קען זען די בליץ אליין, right? נאכדעם קענסטו זען ס'ווערט אויפגעלאכטן. זאגט ער די מנהג העולם איז אז מ'מאכט די ברכה נישט נאר אויף די זאך אליין, דאס הייסט איך זע די zigzag מעשה, דאס אז ס'ווערט געט א אז ס'ווערט ליכטיג מאכט מען אויך אויף דעם א ברכה. און אזוי ברענגט דא אויך, אזוי ברענגט די ציץ אליעזר. נאך א קליינע סעיף, זאגט אזוי, בית, כל זמן שלא נתפזרו העבים, ווי לאנג די וואלקענעס האט זיך, ווי לאנג קען מען דאס מאכן און ווי אפט דארף מען עס מאכן? אין אנדערע ווערטער, עס איז דא איין טאג, יא, מען זעט דינער און בליצן, צוויי שעה שפעטער נאכאמאל, דארפסטו מאכן נאכאמאל די ברכה אדער נישט? זאגט ער אזוי, ווי לאנג, גייט שטיין דא דין אזוי, ווי לאנג די וואלקענעס האט זיך נישט אויסגעשפרייט, מילא איז די same storm, ממילא דארף מען נישט מאכן נאכאמאל א ברכה. כל זמן שלא נתפזרו העבים, נפטר בברכה אחת. נתפזרו בין ברק לברק, בין רעם לרעם, צווישן איין בליץ אדער צו איין דינער האט זיך צוגאנגען די וואלקענעס, צריך לחזור ולברך דארף מען נאכאמאל מאכן די ברכה. נתפזרו, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ח', נתפזרו ודווקא היכא דהשמים נטהרו וזכו לגמרי בין ברק לברק, דווקא אויב ס'איז צווישן איינס און צווייטן איז געווארן ממש ריין די הימל פון וואלקענעס, ואחר כך נתקדרו השמים בעבים, ס'איז געווארן אנגעפילט, ושמע עוד קול רעם וברק, צריך לברך מחדש עליהם דארפסטו מאכן נאכאמאל א ברכה, דהוה מילתא חדתא, יעצט א נייע זאך, אבל היכא שנתפזרו העבים על ידי הרוח, אחת הנה והנה, ואחת הנה ועדיין מעונן ברקיע, אז נפטר הכל על ידי ברכה ראשונה ואין צריך לחזור לברך מחדש, אויב דער ווינט האט געבלאזן אביסל אהין און אביסל אהער, איז די דין איז אז דאס הייסט נישט, הייסט עס נאך איין storm און עס נישט מאכן נאכאמאל א ברכה אפילו צוויי שעה שפעטער. און משמע בירושלמי דווקא אותו יום, ירושלמי זאגט דווקא אין יענע טאג איז דאס די דין, אבל ביום אחר בכל גוונא צריך לברך זה וזה, אויב די נעקסטע טאג איז אפילו זעלבע storm אפילו עס האט זיך נישט צוגאנגען איז די דין אז מען מאכט אויף דעם די זעלבע ברכה. און ר' וואזנער מיט ר' שלמה זלמן שרייבן אז מען נעמט אז לגבי דעם נעמט מען אן אז די זעלבע טאג מיינט נישט אזוי ווי אסאך זאכן ביי אידישקייט מיינט די נאכט און נאכדעם די טאג, ס'מיינט די גאנצע טאג מיט די מיט די נאכט. ס'הייסט למשל יעצט, יא, ניין, יא, 24 שעה but וואס הייסט איין טאג? נישט די נאכט פארדעם, יא, געווענליך גייט ערשט די נאכט נאכדעם די טאג ביי אידישע זאכן. ביז די נעקסטע טאג. right, so ס'מיינט פון ווען שטייסטו אויף ביז ווען דו גייסט שלאפן. כ'מיין די נאכט הייסט יעצט, יעצט וואס מ'נאכט גייט אויף די פריערדיגע טאג. צוזאמען מיט די פריערדיגע. ס'איז אויב מארגן שטיי איך אויף. יא. אז אויב מארגן שטייסטו אויף און ס'איז דא נאך בליצן, וועט עס הייסן א נייע טאג. און פארשטייט זיך אויב מען לערנט אזוי פאנגט מען שוין אן מיט לומדות. וואס איז דען אויב איינער געווען אויף א גאנצע נאכט? יא. שוין. עס וועט מען לאזן פאר די לומדים. אבער גראדע מיין איך רבי משה שטערנבוך האב איך געזען ער שרייבט אז אזא פאל, אויב איינער טאקע איין גרויסע לאנגע זאך וועט מען זאגן יא, אים הייסט עס טאקע ווייטער איין טאג. אפילו שוין צופרי, איך ווייס, ער איז געבליבן אויף די גאנצע מעשה, וועט מען זאגן ס'איז איין, די ווארט איז כאילו, גייט שלאפן האקט זיך עס אפ, דאס איז די, דאס איז די געדאנק ביי די ברכות. okay.